Cael cic gornel yn olynol i Caernarfon. Rob Hughes unwaith eto. Ar croesiad a tro yma. Mae Caernarfon yn cymryd y blaen. Darren Thomas, dwi'n meddwl, oedd ar y postyn pella. Fe oedd ar cyffyrddiad ola. A mae Caernarfon sydd wedi colli 4 gêm diwetha nhw yn cymryd y blaen. Chubb ar rediad. No Edwards yn ystyried tynnu, ond Chubb yn dal i fynd. Craig Davies ar ergyd. Ala hwnna yn symud, ydych chi'n gweld Orzinski yn gorfod newid i gam. Orzinski yn casglu yn diwedd. Osgo, yn dweud Cartwright. Osgo yn dal i fynd, mae Harry Owen yn cynnig unan. Craig Davies yn ergydio am ail waith. Hwna'n cael ei blocio gan Tom Price, os ydym cam sefyll. Harry Owen! I'r rwyd ochr mae'n mynd allan am gic gol. Fel symudiad gorau y myfyrwyr o bell ffordd. Trio taro nôl. Wedi ildio. Rob Hughes. Hughes yn derbyn y bil nôl. Rob Hughes yn ergydio. Heibio'r postyn. Rob Hughes yn cael y cyfle. Yn ddiffyn Met. Yn ei wylio fe'n mynd. Harry Owen methu clirio'n bell. A Aaron Simpson yn mynd o bell. Yr eilydd. No, falle dyna oedd y cyfyrddiad cynta i ni weld gan Aaron Simpson. A chwip o ergyd. Ond mae Emre Lewis yn gyrru bil nôl i'r gornel at We. Heibio un, heibio i ddau. Angen tynnu fe nôl. At Adam Rosgro. Am bloc gan Griff John. Wel, hwnna oedd y cyfle. 10 munud i fynd. 1 i'r sgôr. Agosaiad 5 munud ola'r gêm. Mae angen rhywbeth ar Met i gael rhywbeth o gêm yma. Angen creu rhywbeth mwy na maen nhw wedi wneud. Rosgro. Heibio i gosod Rosgro yn ergydio. A dyna'r agosau maen nhw wedi dod. Rosgro yn curo i ddyn. Gan ryddhau'r ergyd. A oedd hi'n crymanu lawr hefyd, ond dim digon cyflym.